медицина қызметкері күніне орай. Құманды алдым, содан кейін есімде жоқ. Қолы дірілдеп, аузына көпірік шығып. Сын сағатта. Уақыттан жеңіп қалмау керек бол. Ана мен бала өміріне араша болған. Әперсің 8 сағатта жасап. Ақ халатты абзал жандар. Жақсы болады деп ешкім күткен жоқ. Біздің шешім өте дұрыс болды. Жексенбі ұлттық арнада. Үміт үзілмесін деректі фильмінде.